Funga Wari asi hꯧd꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ Hiyang Athouba haibasi karino haibado mayam puna khangminasi. Kanagumba miyoi ama siraba matungda siraga leiriba hakchang adugi mathakta hogdong amana kankhiba tarabadi miyoi ado Hiyang Athouba ole haibasi ngasisu mitei aikhoigi chatnabida thajanaduna lakli. Maram aduna mitei aikhoigi chatnabida thajanabida numidangda kanagumba siba naba yaurabadi ahing yaringnaduna asiba hakchang adubu hogdongna kankhidanaba sangnabagi chatnabi ase lai haktaktagi ngasi fawba chatnaduna lakli. Makha taba asidi wari asi mayam puna taminaraga khangminarasi. Mathai thaina mamangaida khungang amada yamna wana lairaba matei manau anikak lerami. Makhoi anina yamna wana thabak su nomduna nongmagi chara tanduna hingjarami. Matam khara nungaina palaba matungda nupi ado tha kum lepkhibadagi thabak suba magi nupana thohankhiramde. Magi nupana yamna kanna wana hotnaduna nongmagi chara watanaba yamna wana hotnajarami. Nongmadi magi nupana ina khunba imung amada thabak suruduna ina khunba imung aduna magi chamjarba mawong matau mabukchen sengba matau duda paisa kaya piraklami. Madu magi nupida piraduna masigi paisa sina tha mari manga saba konani ai tha khara mapalamda thabak suba chatluge paisa sina tha mari manga nidi konanaba silamu haiduna mapalamda magi nupa adu thabak suba chatkhirami. Mapuroibana thamlamba kharadu magi nupi aduna matam khardi nungaina pale adubu thabum manga henjalakla fawba magi nupadi halakpa kouba leiki nongma houkibana nupidusu tha kum sujilai. Mapuroibana thamlamba paisa su loisilakle mapan thoktuna thabak surugadabadasu masa nungairaktabadagi suba ngamkhidre. Khanghoudana anaba henjalaktuna phamungda yataduna leikirami. Karigumba amata haugat kankhatuna thabak tawba ngamkhidre masa pumba ising onsilakpa hauruklami. Mapuroiba karamba matamda lakani haiduna khut thektuna yamna wana pirang kayaga loinana khanglami. Amaromdana khungang aduda leiriba miyoi kudingnasu masagi asinba thabak kaya leinabana ka hena yengchanba ngamdrabasu nongmagi miyoi amamamdi aduma hangbiba senaba tawbirami. Laikai adugi miyamna magi nupagi mathakta yamna saurami. Kuina sum naraklabaduda mayamna thawa sanaraktare. Laibak thirabi nupi ado anaba henjalaktuna mathawai tharami. Yumlodnabasingna sire khangdabadagi numit nini humnidi kanasu changlamde asibana humni suba numita hogdongna kankhibadagi nupi ado Hiyang Athouba onkhirami. Miraibakta sen tanba chatkiba magi mapuroiba lupa mayom ama puraduna yamna harauna ahing athengbada mayum yauruklami. Thongjinda leptuna magi nupibu kaurami. Hiyang Athouba olabi magi nupi aduna thong hangbani adum changlo haiduna kumlaklami. Nupa aduna thong hangdoktuna changlakpadadi amamba ahingduda masam mana ifa faraduna yumyaida hagat handa chattuna lerami. Oiramliba matawduda magi nupadu akiba amadi faurabasu magi nupini khanduna sen khaujawduga magi ni khanna leirpa phironduga pirubada thawa isa sadana charage haibagi matagum maya kakalaklami. Tawramliba phimam asida mapuroiba asi ingakngaklami. Nupi adugi pokhairaba masa mau adu urubada magi nupi asi Hiyang Athouba ole haibase khanglami. Matamduda magi nupa aduna tunghan tawraga mapalomda chenthroklami amadi laikai tananaba laurami. Laikai tanaba laurabasu athengba ahing oibana mayam tumthakiba matam oikibana kanasu taramde amadi mathawai hingnanaba chelami. Hiyang Athoubasu kanna tanarai phanggadaba khitang ngairabaduda nipa adu upai leitraduna urik sibi pambigi mathakta kakhatkiduna una marakta lotuna lerami. Urik sibi pambi dusu Hiyang Athoubana sokpa yadaba maramna Hiyang Athouba akiba pokle. Mahakna ngangladuna nipa adu taraknaba nung langsinba horami. Asumna Hiyang Athoubana nipa adu hatkadabagi famduna ngaibada nong ngalamdagi ujek waya khonglakami.
ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯈꯔꯗꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯐꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫